Helo, siwmai, yn enw yw Arwain Davies a dwi'n gweithio fel swyddog technegol ar gyfer De Cymru ar y prosiect Arwain DGC. Mae'r DGC yn sefyll am defnydd gwrthfeicrobaidd cyfrifol, a dyna yw prif fwriad y prosiect yma, yn ogystal â cheisio mynd i'r afael ag ymwrthedd gwrthfeicrobaidd yn y sector amaeth. Prif nod ein rôl ni fel swyddogion technegol bydd gweithio gyda 12 fferm ni'n galw'n ffermydd prawf o gysyniad, sy'n gymysgedd o ffermydd llaeth, beef a defaid ar hyd a lled Cymru i dreialu ystod y technolegau newydd, neu syniadau arloesol gyda'r nod o leihau defnydd o driniaethau gwrthfeicrobaidd, archwilio bioddiogelwch a datrysiadau ffermio manwl gywir. Byddwn yn gweithio'n agos iawn gyda'r ffermwyr a'r milfeddygon i lwyddo hyn ac yn rhannu'r canlyniadau gyda chi trwy gydol y prosiect.